Paras just niukene. Joo, ei. Ikka uhke töö. Seisus siis Ryo Kawasaki kitarra, Toivo Wint bass ja Brian Melvin lökpin. Esittävät nad teille kolm lugu ja luu pealkirjad ütleb Ryo ise. Enne seda siiski ma näen, et te olete mugavalt ennast sisse seadnud, nautige, mis lauale on antud ja kui kellegi väheks peaks jääma, on buffet teile avatud. Samas on ka seal ees laual müügil Ryo plaadid, need te võite siis ka koos autogrammidega endale lunastada. Aitäh!